Амага, салам алейкум. Бүгін бізді Құдай қаласа нешінші дәрісіміз? Төртінші. Төртінші дәрісіміз. Четвертый урок. Сегодня у нас урок будет на тему саморазвития. Такой кішкене ғана мини-тренинг. Рус тілінен асал ташқароққа шығамыз, чүнки бұл нәрсе рус тілінің органы іштейді. Да вообще хайотта в целом керек. Вот. Укаларымна уже төртінші күн гаплашып, төртінші дәріске келгенде мы поняли то, что болаға рус тіліге нисбатан купрох керек бүгін нәрсе бұл өзіге ішонч, қылатын ішіге, қылатын қарары, келешегі көре білеш, или бір нәрсені анализ қылып, туғыры таңдау қылыш. Вот именно на эту тему мы сейчас говорим, потому что мы уже в этой ситуации, в которой они сейчас находятся. Попробуем сейчас поговорить на эту тему. Каплячу курамыз, сауль жауап куламыз и харакат қылып, досқада чизіп, бір орта шлетгон, техник. И хорошая техника, она нам тас курсы там услуга. Мам бу хак дем кичкене на прямой эфирде бошты гапыргандым. Ну, короче, курили охыргача, фақат кунт билан шошылмай курик, чунки бу зурро видео, купрог вақт кетади муни түшүнүш үчүн. В общем, удачи, яхшы жолашып алыйлы, и биз видеону бошладык. Ребят, смотрите, бүгүнгү гаплашкан темабыз силер менен. Мен файлды боя гапыргандымда, боя түшүндүргөндө, боя эмнедир айтканда, қарор қолдық көті, что тренировка қақыда гаплашты. Да, тренировка бошлаш келі қақыда. Қачаннан бірі ойлап еріпсен тренировка қылмақшылығы елі? 6-7 ойдан бірі фікірді әлене, фікірді, да. 6-7 ойға хотя бір 5 тем отжимания қымадың просто. Йоқ. Йоқ, отлично, молодец. Сәнден үшіне қолад бұғам, именно бронарсан бошлаш. Ингелес тілі. İngiliz dili. Neçə ay nəmir oluyor sən İngiliz dilin? 3 ay. 3 ay nəmir? 100 gün. 100 gün. 100 gündən birin neçdə söz yodladı İngiliz dilində? Bittə kitab açıb, yox ki, bir orta İngiliz dilində quşumca, quşıq, yox ki, bir orta İngiliz adamı telefon qoyub gəpləşib gördüyü mü xəçəb? Bir orta xərəkat buldum, tolka çəsini. Tolka çəsini, yəsə çəsini. Sözlərgə bir yodlayım mı? Qözümü yürtürüb qoyamı, bir oxub qoyamı, şu, metroda. Qaçan esləsəm? Ки хурсан боласам, инглиз тилин ўрганганман деб. А, кўз юғуртганда қандай ощущение бўлади? Ҳис. Қандай ҳиссиёт тўғри бўлади? Кўз юғуртганда? Да. Инглиз тилини эшигини таққилатиб, бўлди орқага битта қайтиб кетаман. Шунақа. Чувствуйс қиламиз уни. Но. Шунақа. А, нимадир? Нимадир бўласан, нима қилиш керак? Бугундан бошлаш керак. А, хорошо. Молодец. То есть шунда ҳиссиёт бор, ощущение, аники бор, что бошлаш керак. Бошлаш керак, ҳеч қандай кучи йўқ-да, у просто фикр. Тўғрими? Бошлаш керак. 3 ойдан бирин бошлаш керак деб юрибсан. У фикр ишламайапти-ку, сани ҳаракатга олиб келмайапти. Ҳаракат чиқди-ку, вообще ҳаракат. Русчасига. Действие. Действие, да. А қандай ҳолат ҳаракат? Моз ҳаракат қилайманми? Йўқ, турибсиз. Қолым білан қаракат қылайым. Тұғырым? Да. Ішінде нама бор, то, что этот... Вот, допустим, доскадан үшін нама бор, а? Мен нұқта чиздім. А? Нұқта тұрыпты. Тұғырым? Мен нұқтаны ұчырдым. Нұқта йоқ. Тұғырым? Яна нұқта чиздамыз. Вот. Машыны ұчырышке қаракат қылайым. Азды. Қандай қылып қаракат қылу үшісі болады машина? Вот қаракат, типа попробуйте, вот попробуй. Вот как можно попробуй? Өзіз от души оқылашыз керек? Нет, вот видишь, сен ене айланып кетепсі. Нет, сам бұны я учересен, я учермейсен. Все. Вот все, сам бұны берешь, учересен, яки тегішмейсен, и все. Харакат қылыш, ойлап көріш, маслахат лашыш, біләд, юғы нәрсі. Абсолютно юғы нәрсі, понимаете? Вот харакат қылдым, харакат қылдым, ұчмады. Мам, взял, ұчырдым, все. Ман чиздым, ман ұчырдым. Бошқа іштіме юғы. А теперь масла көзі кішкене ғана тезірек түсіндіре берем ба бұл нәрсені, ұзақ жүз масла үшін. Біздің миямыз қандай қарар қабыл қылады? Любой одамы фікірлаш системасы примерно қандай болады. Шо ақыда өзі примерно чізіп көрсетама,
Мага ярдамларин керек болады ма, савол бергенде жауап беришке аракат кылыйлы. Только сал очилип, эми болот. Силарны утурган позаларың уже жопок. Понимаете? Психологический маши позиция бу жопок позиция. Мен мына жойлуп, янып тустул алып, аягыңды куюп отурмайсыңбы? Что по одному берсин? Не спать. Все, расслабьтесь. Смотрите. Ман, раз я шкураман, да в круг бы. Это самый любимый мой круг. Рассказ о факте был факт. Факт. Ну, факты примерно сейчас чуть другие намо, что такое это. Смотрите. Б нама и б нама. Бюрде факт. Факт не музы. А? Далее. Да. Кучада ямбур ягыпты. Дорым? Вот ямбур ягыпты. Османнан су томчилар томепты. Бу факт. Дай? Дорым? Файос сайф десам, ойнаге карап. Бля, плохая погода. Тап далек, погода. И сам, сангене спатан ямбур ямон. Эмоция алып келады. Яники, сам чун. Ямбур ямо. Бу айтады. Бу кече өткен күн мош машинасында отырып, про ерде дарьяны буйды, ямбур машинасына тамып турганда, девушкасына свидание булган. Куп кызлыга якады ямбур. Мана узунга мисал ямбур якады, агар я урманда булсаң. Урманда вообще кайф ямбур яксы. Бунга якады ямбур, манга якады ямбур. А санга исе юк. Саны фикрин буйча плохая погода, буны фикри буйча кайфовая погода. А мау чун просто ямбур, факт. Ямбур ягып. Түшүнсүңөр? Факт мана-мана, ямбур ягып. А бүрдөгү хамма жазып жаткан бул анан фикри. Саны фикрин жаман болгон. Буну фикри жакшы. Түшүнөсүң? И любой нерсе деп түшүндү. Кимдир ош жактырады, кимдир ош жакмайт. Факт в том, что ош оокат. Буну жакмасы, жакшы жакмаслыгы, жакшы жаманлыгы бул кимдирлердин фикри. Кимдирлер бизди калламызга шу нерсени киргизген. Туурамы? Любой нарсада, боясь айтканда, санда инглиз тили, санда тренировка. Бизде тренировка. Мы вместе. Биринчи келетган нарса адамзатты намасыга, биринчи келетган нарса баданага, миясыга бу хиссият, ощущение. Ощущение. Ощущение бу желание десем болады. Желание нима? Хохош стать. Хохыш истак. Давайте сначала это попробуем. Вот. Хохыш истак килди. Хохыш истак килди. Менде хохышым бар. Тренировка кылышым керек. Хохыштан кийин неме келади? Вот хохышым бар. Хохлайсың. Тренировка кылышым керек. Лекин 6 айдан бери тренировканы башлаганы жок. Сабап немеде? Хохыштан кийин неме-неме болупты? Бу хамма нерсе саны мийеңде болады, саны тилиңде болады. Şu ne malı? Hoştan ki. Hoştan ki mi? Dengesel. No da dengesellik. Sen ne fikri? Değişti bir hareket. Yok da. Harekat. Harekat bugün de oltu ödemeri boşlar da boş. Harekat yok. Harekat bitti hem kanım bana. Daha просто şimdi pol gibi atıp 5 metre dar. Turgan zahotta 10-15 metre atcımanı kılım bana. Harekat yok. Hıs bor. Ощущение bor. Потом что приходит? Мам, помогу, давайте. Маслига юналиш бери. Потом приходит оценка. Что такое оценка? Оценка бахо. Бахолейсен, бахолейсен, да. Хайтсиз алга борсамакан, ким билан тренировка кысамакан, кандай тренировка кысамакан, ётып утарем тош, утырып утарем, югурсам тиз аргылайман, неме исамакан. То есть бахолаш, танлаш кетет. Или не так? Это так? Не, не гапириш керек, да? Айтуриш керек, өзі тіл топ болады. Вот. Кейін оценка келеді, дұрым? Любой нәрсе оценять қыласам, біле, қандай болар екен, неме қысам екен. Бұдан кейінші? Барайын екен, бармайын екен, неме қалай, шына қалай керек. Похоже, похоже, похоже. Яқын, молодец. Желание мана? Желание на, бу хамма нерсе желаниядан келип чыкты. Кийингиси, бу мнение булады. Фикер. Нима фикри, ким фикри?
мнение. То есть, если тренировка хмачу в галерее хакаде, кингельс нам уже хмачу в галерее хакаде, узларингошек адам хадрасле. Шо адам роян курпасиле, пора айти бирасле, кайсы курслане курпчиклане нарх канчекан, ким яхшы блади, ким яман блади, хархал заллан абсурдят хунаде, хархал ризиковой курсле, хархал блогерле, хархал темал абсурдение блади. То есть, узинге яким бугун фикри, яким бугун адам хадраши бошлисе. Шо адам топоси Капрорасан штемага, да? Выходу санга, а, да, молодец, красавчик, отлично, давай вместе, дыга ответ. Ты кто сам, блимисян, да, короче, вот что-то наподобие. Мурадо мужчина, да? А? Это мелочь. Да, наш сан набудет в курсе, а что не бурадо. Кингсы, интерпретация. Интерпретация. Что такое интерпретация? Интерпретация был броким ташка в кры. Ким бузузум зашуй, да, сады, робер, успех киришка, он дамы топ-ап, шунга, бланга, плашка, харакат, кламыз. Ну, в кры, читишка. Бюрг, вот он, лем, кушли, питает, харандош, рюх, то, амаки, тады, бухи, сам, мадина, блин, грисалок, борди, ты право, огон, диди, так, сидя нормально, что лепит тоже здесь. Яндекс, иди, играем с акс процента, да, но хоз, играем в войск пуйган. Яндекс, нормально, что лепит тоже. Понимаешь? Интерпретация будет ташкафкар. Интерпретирует, интерпретирует дыгана, узага ун клеп, не махалишь, да, фкарлаш, ун клеп, тасфарлаш, объяснять хлеш. Мусульма интерпретирует, что дождь яшая погода, бы интерпретирует дождь ямон погода, Санга, дождь, макул, санам интерпретируешь как яхшиды. То есть, бзгэ, он очень ашлен пасаклад. Бздых ты гбор, бзгэ, бахолап чихты, кайрге бореш, нема хлеш, нема ешь, нема киеш, канчага укыш, бахолап чихтык, кимдурланы фикрларын топтык, блогерларыны курдык, комментарийлер оздык, сторисларыны курдык, то есть, кыдыремыз да, шунака фикр. Кимдурланы янек юк, ташкардан фикр келді, уже дальше ерым болад. Чунчи информация килду. Хм? Йо, хала харакат кеше бо вообще бора и инде башланды. Зачем чуми апсала сал? Я чуми апта. А? А? Менимче унга катнаш хол. Кайсинга? Катнаш, мисал. Тазал таллады, шуни катнашиш. Нет, хала. Бетте Бетте, я какие-то пункты нормальные, ты сидишь, ты слаги. Бубтаса вывод. Вывод. Вывод на Мадгана. Холоса колонада. Бетте холоса бахала. Холоса данки решение какое-то, да, принимается. Решение. Ки охора, да, действие. Действие. Но арада майтем, бы тикте пункт лабор майда майда. Не стал, блана, так шке, но охр, да, действие. Шунча на санан киги. Манондан бошланы, манонга чекиген момент борку, манонга чекиген оралык, мана оралык. Мана оралык бору. Сізді олтой, сізді үчой. Сюда, олтой, сюда и чё? Мандеем примерно сюда. Бучкады килеп, манонда айланып, хаммасны хсоблап, улчап, маслахатлашып, мадрула кылып, охры действия хоганды. Уже бензобакты, значок имам прады, бензин адал болды. Ким біз уже бошқыш күткетамыз, бошқыш тэм махине кылып анализ қыламыз. Больше сейчас мы не будем делать. Вахт,
Lekin siz bosh ish qilib ketasiz, yarimdan keyin aylan-aylan shu bilan qiling. Odam o'zini ustida nima qilmasdan shu yerda qolib ketadi. Endi har xil. Har xil rezultatlar bo'ladi. Bir xilla tez ushlab oladi. Bir xilla tez ushlab oladi o'zini. Bir xilla tez ushlaydi. Ko'proq kim zo'r tez o'zini ushlaydi? Maktabda atlichni o'qimaganlar. Chunki maktabda xolaganda yashayotganda. Xolisi darsga kirgan, xolisi darsda xolagan, xolisi yarim darsdan ketib yuborgan, xolisi kiymagan. Ular bo'lib sobodniroq hayotda. Tushunsam, ularni ashushiyadan JSV kelish arzonroq, osonroq, arzonroq va vaqti ham qisqaroq. Tushunsam, ular keldi fikr, ular ishi bo'lsa. Darsda bo'lsa-da, qarab chiqar. Endi bu yerda qanday bo'ladi? Bu yerda qanday bo'ladi? Fakt. Это ощущение бор, ощущение данкин. Давайте бу нарсада купрок ким катнашады. Бюрде ким психологиясы, ким миясы купрок шлед. Да, яни ки ёш болле, ёки ёш чакалоле, ёш там тур биш, ёлти, ёти, ёш кеше, ёш болле. Ёки, этот, хайвон. Хайвон ан. Улады ощущение бор. То есть, да, что не курдит, там, допустим, более чем что не курдит, думаю, какие аях часы, какие коптоги, какие брал у инчалы от курды все, борок труп олады. То есть ощущение даньки, у людей сразу уже действие. Действие. Хайонам, сколько кучу курдами пшаки теб, то хуже не пшаки. Раз туда до куалар просто. Резко действие. Мия курда ощущение, кус курды, мияга сигнал берды. Мия сигнал уже все. Бананга тарпаты кетты уже. Автоматически адреналин, кон юрыши, юрак урыши, кутарлады уже все, кетты, харакат. Система на гарган дешеледы. Бір секунду резко перестраивается, кылып, колап, нумы боп кетады. Ёш болеем сон, уйна утрады, шыне брон марса курса. Ааа, эмоция бұна югырып мах кетады. Біз үшінен бұлшымыз қиын. Бұш қатты инсонны, үшінен бұлшы қиын. Бәтті бір ең яманы біласынамды ма? Маңға ёқмаған. Маңға қачан кім бұнарсан чүнтір бергенлерді, ма хайран қолыдым то, что ең яманы. Бұ хозды. Аманау бұро, прошлы как будет по-узбекски? Прошлый Утген. Или Утген. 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 Бұл хозырғы бірінші нұмамыз, да? Хозырғы тұрған жөйіміз. Оны хозы тасауыр қылылы. Суат 20-кам 9. 2020 жыл. Нечінші ноябр? 29 мұжы. 29-інші ноябр. 2020 жыл. 9. Үшанна бөяғы. Үшаннан кейінге. Бізді қабылысам қандай қарор қабыл қылынады? Құды санды, мүнді, әмінді. Бүгінгі күндегі ашушенені оламыз, бүгінгі күндегі қысын олып, олдыңгі бұған ішлеріміз білен ұлчап, кемді бизнес ұқшаған, кемді тренировка ұқшаған, кемді үнгірісті ұқшаған, үшеліні топып, мұны оп келіп, кейін баққа дейістігі тәшеміз. То есть біз, яны ұтмішті, ұтқан вақытты кәулеміз. Кім дұрладан майттан іштесен, то что и ананы баласы борып кром мапты. Кім дұрладан іштесен, что и ұқшамаған нәрсе, бұмаған нәрсе, да? То есть, бұлып ұтқан прошлы бұры, үшіні олып, үшіні оп келіп, бүгін күнімізге тәшеміз, да? Үйеде яқсы нәрсені кәмден кәм оламыз. Көпірауырақ үші, йомон бұмаған нәрсәләні, да? Оқшамаған нәрсәні. Біз оны бүгінгі тұрған секундамызда, баға, бұ дүшіге қарап, қаракат қымемыз. Бұ дүші қайсы тарапты бұмады ма? Бүгінді кейінгеге қарап. Вот, бұны бүгін тұрыпымыз ма шетті? Осы 10 минут маш қысақ, 3 ойдан кейін бізді баланымыз четкі формаға келеді. Дегі ма? Егер 10 минут отырып күтіп оқысақ, орадан кәміне вақыт өткеннен кейін бізді миямыз, словарный запасымыз жақсы келіп болады. Біз әшін нәрсе кетіп бар бермейміз. Сол үшін, ол тарапқа келіп өткен
Қарор қабыл қылады көрінде, бұрынарсаны қоқылаған енді, бұрынарсаны өйлет көрінде, өтмішінден бұрынды информация омаға. Өтмішінден информация туартыма баққары. Сабап? Сабап, бүгінгі көрінде қарқылыңген қарор кейін келәжекке тасыр қылады, олдыңге. Емсен, өтмішінден қарор тортып, агар оны олдыңға тәшесе, сен өтмішіні олдыңға отып орасын. Ислам. Беттай ма, өтмішті қаулашты ма, ашушенен ау келіп, ана оң қаулаштырамыз көп, біз бүйірді өтмішті бұған нәрсенан қаулаймыз. Білген білмаған қолды қаулаймыз. Шынды, бетті, апет же, бірінші дәрісті әйткенімз, өкі пасты құсамына отырып қаулашканымызда әйткен темам келеді дейіна. Қайсы темеді, кім бұлыш керек? Балару айтау ғой. Похуйсь, на похуй қарор қабыл қылыш керек де. Реально, бүгінгі күнде тұрыпса, бір аяғы ноторы шығып қойдың, бір аяғы сындырып қойдың, өке бір аяғы да косяк қып қойдың. Өзіне әбдер қыс қылмейсің. Ну, вот так получилось. Что, арестовать будешь, штраф будешь выписывать или ударишь, что хочешь, то и делай, мне вообще похуй. Бір грамам өзіне әбдер қыс қылмасын керек. Қанша өзіне әбдір қыс қылып, пасайып, сұсайып, мақыл дейм, нәрсе тасыр қылады саңға. Кейінгі күнлерінде ем, кейінгі қылайдың үшлерінде ем. Қамай ондар, организмізге ондарсын. Да, конечно. Конечно. Рак, сахар, бало батарлы, эмоциональный состояниядан келіп шығады, әгер чұқырау ғырғансы. Шын үші, өтмішке вообще қарамаймыз. Өтміштегі психологик состояния, өтмішті ішлетген техникалы будущеде ішлемеді. Әгер бұрын арсы Өзбекистанды ішілеген бұлсы, бұр орта техника. Одан бұлан танышыш, іш топыш, бұр орта бизнеске қошылыш, бизнес проект үріттіш, қызыда бұлан танышыш, Өзбекистанда ішілеген бұлсы, бүйірді ішілемейді. Өжі ұтмыш. Бүйірді ішілеген нәрсе, Москвада ішілеген нәрсе, Европада ішілемейді, Европадағы Америкада ішілемейді, екі бошқы шағарды. Бүтті қорғанады ішілеген техникейін бошы қорғанады ішілемейді. Хар дойым біз қолаттан келіп харакат қыламыз. Бүйірді, ашушене бар көй қыс тұйығы, шын дей харакат. Мәні шын көңін орасыды, бұты күрутой нәрсе бұр, первая мысіл. Нұмы деген первая мысіл? Бірінші фікір. Молодец, молодец, бірінші фікір. Бірінші фікір, нұмы ұзу бірінші фікір? Қазірінің әрінші фікірі келәдің болсам, бұл құлау қолым. Үшәніп көрін, ұсады бересің? Да, ой. Просто қазір яғыз дейсімен ойладым, үшінің өчіргім келәді қол үшінде бұлыш керек, что саны олдыңғы итар едіген фікір бұлыш керек де. Олдыңғы торт едіген фікір бұлыш керек. Саны харакат кілтір едіген, күңілін тұлдыр едіген, оныңды адреналин пайда құл едіген. Құпол құл әткен бізден, біз хамамыз ұғыр балай, біз үшінде ешті, біз осы, бізге пүл керек. Бұл пүліш едіген тема керек. Еркек. Ө қақыды ғапыра біліш керек, ғапыра білсең кейін үшін арсысан келеді.
Принцип крии, что не хочешь, что к стене пульгат ульдерсен. А трофини яхши боллагат ульдерсен. Гудаглярина хуанчикат ульдерсен. Уй, машин, хохлаган нерсенга описан, да принцип крии. Сейчас принцип крии хласан, как машин, да? Кинчалик принцип крии фильтровать хласан. Тоза лейся. Принцип крии хардоим гене зур буладики. Пахтут канцара. Принцип крии тоза бусе. Принцип крии яхши бусе. Принцип крии одам лаге узинга фойда стиксе. Санга итан инсан бумед, да? Принцип крии бу нема бу. Ерталаб юган ганинда. Баба холтала да, ки бишла да, би хосна югану китасан. Сот инна холту, ки янам холора маала, холашка вақт бураган дейсен. Ичинде кимдур? Та фикра айтады. Тур югур дейді. Бугам сөзім? Яки тур дейді, намазы башла дейді. Ана, аша бірінші фикр. Бірінші фикры біласам кем берады? Асада, адам залыпта шынен мұр, ичиде, хаманы ичиде, яна бітті ұткір яшеді. Бітті, маны ичиме бітті ұткір яшеді, үстімді бітті ұткір. Ичимдағы ұткір, ташқардағы ұткір, томаша қылып, наблюдат қылып жүрады. И бірікті жөді айты бағым тұрады, қанағы бір фікірлеріні. Шынеп шынам? Сәне дейм шынды екі? Өзімінің өзің аплашы бүресен, постоянно. Өзімінің өзінің бір сөйлесен. Вот, поэтому, бірінші фікірі, маң, үшімізді дәге өткір берәді, да? Бұй көу, үкіті адамча бор көу, біттасы яше де, реальны хайотты, біттасы ічік хайотымызды бор. Бұй көу, бұ бірінші фікір бергенде, бұ құлақ солыш керек де, шынар сәйім, қылыш керек. Бұй көу бағланышы, бұй көу бір-бірге бағлайды көу, ең зұр күшілі нәрселерден біттасы бұ, кітап оқыш, ұзысты шылаш, фікірлерін езіш, хатоларын езіш, ұзын күшілі тарафларын езіш. И, яна бұты күшілі тарафы бұ, дін, ұслам дін. Да. Вот, ұтырып, намаз сажда қылып, тұрып, мағанды көңнен тұлады ю. Вот, такой, еңгіл бұп чықасам. Да, өзіңі шоған чашады. Бұй көу бірләшады, да? Бұй көу бірләшады. И, фікринам тазда болады. Шашылмейсен, дін. Да, реально өзіні тазда үйредіген, тазда түтедіген, намазыны вақтыда оқып, чыролі яшедіген, болла білен гәпләшсен, яш қатта тағы чала білен, бірқылан бидуда нұр таралады. Білесем? Көргенмес аш нақы инсан? Вот, поэтому, нақы инсанлар ма ойлайма, шо, именно бірінші фікірге көп сүйенады, да? И бірінші фікір тазаланған, бірінші фікірін келді ма, чой іш керек, да? Чой іш, ол іш. Бірінші фікірін келді ма, што, оны ханға телефон қылыш керек. Телефонны ол шыне қықым. Түнде? Бірінші фікір келді ма, бұрар кемге қарзы қайтарыш керек. Ислап қолдың, ехмілен онынан 5 миллион одың берішім керек. Сразу қайтар. Қайтар олмасе, телефон қылып айт. Ма есімге түшті, ма қыды олады ма, мана бүгін ерді пілі бұл қосы, ма ташай ма, қотырам ма, ислап тұрам ма, деп айт. Поймайте? Үмінчәлік қиын мас. Жүдіем, осын простой яқшы нәрсі. Поэтому сан инглиз тілі тоғырысты. Оқыш, инглиз тілін органыш, инглиз тілін бошлаш тоғырысты фікір кеп қолды ма? Бір орты инглизче, бір орнырсы видео ма, музыка ма, қойып іштеп кетау ба башыға. Түшін ма сен ам. Бірінші фікірін келді ма? Бұ фікірге құлақ са. Бұ яқшы фікір. Сан оны аңчы дамыр қоқылай беріпсен. Сан дейм, да? Триумфы қылген келді ма? Вот машина турган жойын триумфы қылген келді ма? Шыны біршіге кіріп, хотя бы 15-20 приседания. Просто отжимания. И просто бошыла, да? Сан фікірін келеді, бірінші фікірі келеді. Бірінші фікірден, то іші бошыланышы кетші, бір мінтан вақт өтмасылық керек, да? Фікірінің контрол қылды, фікірінің, ақлінің, кәлінің, тілінің контрол қылды, хаммасы порядок болады. Пұлан болады, машинам болады, хатынам, ой жойынам, мұнасабатынам, атрафтағылар болады, баданынам, хаммасы сегін-сегін келеді, тортылып. Фақат фікірлерін тазалайды. Сәнің бірінші фікірің,
Nima uchun bunday keldi? O'chirish. Bilmayman. Yozdingiz. Buni darsda yozdingiz, bunda o'chirdingiz. Keyin o'sha keldi-da. Buni qo'lda o'chirsa, o'charmikan deb qiziqdim. Keyin dars o'tib berganingizdan keyin men o'zimga savol berdim. Nimaga buni turib qila olmasligim kerak? Keyin sizdan so'radim, ruxsatingizni oldim, keyin qildim. Иногда бринчи в кирке сэс, рухса там сурят ма. Я был сэл, агар слав университетке бор мага, был не слав нарсан. Ката у ютора дарс был утрады, крыхты лихта бола дарс, лекция ухут ранен университет. Деви, бір киши не тұрып чық бит орады, да? Хаки кинчи киши там экрып келі утрады, то есть, или бір жерге музыка концертке тамаша қылған болсаңыз, тамаша қылып тұрсаң, хамма тамаша қылып тұрыпты. Бір кісі шығып ойнап отырады, да? Білесің бе? Вот ашқа адамдарға мен сақтаймын. Олар самими, да? Олар бірінші пікір бұлай ішеді. Деймін бе? Ол музыканы ішеді, оның бірінші пікірі келді, ол кайфует, танцует просто, ему круто. Серьезный адамдарға Узинь зорош, зорош керек, серьезно қауын солып мақтан. А когда адам самими, көңіліңе келгенді, көңілің немеге болса, шуңға қарақат қылған. Неме де ойлар екен, неме дер екен, біреу қызыны берер ме екен. Телеграм каналында шығып, телеграмда шығып кетемін ме, жоқ ма? Вообще фарқы нема. Какая разница, кто что будет говорить? Вот мына сол біз гаплашып отырғанымызда, осы YouTube-та шығады. Какая разница? Оқымаса көрмейлі. Бұ маңы қоқшым. Бұ сұланы қоқшыларын. Все. Бізге шүне фікір келді, біз шүфікір арқасынан кетеміз. Тамам. Бұрғы фойдамыз тексе тегеді, зиянымыз тегімеді. Дұғырым? Айшынде точки зіренеді, просто бірінші фікір арқасынан сұршы керек. Қазым керек арсын. Қайсы кәпті? Бірінші Бірінші фікірден да. Телефонларын фоныға өзі қойылы ілі өзі. Футболистлерін, нападайшыларын бірінші фікір гол забиді. Көзлер алау бұлы пастың, әнне полиады дұғын, бәрім, югірі бұрады. Ола, поэтому... Ұлы спортсменлі бізден бір алын ічі 50 секунд тезірақ қарар қабыл қылады, да? Бұл спорт, да? Да, спорт үшін нәрсеге алып келеді. Поэтому... еще бітті нәрсен очень важный нәрсен айтмақшы ма сіләге ощущение болады действие қыласылы харакат қыласылы бірінші фікір келеді харакат қыласылы үшіне бұл қолат болады результат болмайды да үшіне моментлі болады бір ремадорды юналышты результат болады бір юналышты нәтиже болмайды не пісіна нәтиже нәмі өзі Нәтиже деген ама шуны түшінем. Узын үстіп көп машина шығады. Нәтиже бұл YouTube. Хардан алмас. Яхшы нәтиже бұл, ямон нәтиже бұл. Ямон нәтиже бұл олады ма? Агар ұнына құласа шығарсыз, YouTube бұл олады деп ойлаймын. Ямон нәтиже күпірауыра YouTube бұл олады, чем яхшы нәтиже. Сабабым үшін деймін немаға? Немаға? Да, дарс шығарасан. И икінші қылатын ішінде түсінесің, что нәтиже осалықша еріше болмайды. Дұрым? Нәтиже осалықша еріше болмайды нәтижеге. Кейін әне білі болып, қаттығыра қаракат қып көресің? Бізді сол ойлашымыз бойынша, сол бір нәрсен еріш үшін, сол бұл старт болса, бөрден, бөрден болса, финиш болса, біз ойлаймыз ке, әр сапар ел тіп бәдізілді ойлаймыз. Тут оркестр гюхшар. Да. Балан басы болгады. Ама стар башлай еткен бөлігі, хамды оптетта кетіс кетар, да? О, типа, жолы тек кезді бөлі. Да, бетірмен түйіна, абыр-бұдыр бол, ямасы бол. Сайын башсан, вот, мана о башланышы, да. Мана бетті финиш, нәтиже, да? Хайолда машинда? Хайолда шу. Хайолда шунда? Да.
Hayolda bunday emasmi? Допустим, хотя бы. Yuqoriga qarab. Ko'tarilib boradi. Hayolda mana shunday emasmi? Men o'ylayman, hayolda ko'planib kimindi. To'g'ri. Tipa, o'sib boraman, ko'tarilib boraman, ko'proq pul topaman, там kengroq biznes ochaman, katta ofis olaman, там ещё что-то. Hayolda bir xil emas, hayolda bunday osmonga qarab. To'g'rimi? Mana bu harakat aytaylikda boshlandi. Bu boshlandi. Bu natija. Да. Shuni demoqchimisan? Xo'sh, dalshi. Да, lekin ko'pchilikda nimasi bo'yicha bir minut yozadi. Nima natija bo'lsa, bilmaydiki, lekin hamma shunday deb o'yladi, ya'ni teppa-tekizda, bilmaydiki yo'lda qoqiladi, chiqadi, ketadi, yana qoqiladi, chiqadi, ketadi, qoqilib chiqilib oxiri shunday bo'ladi. Да. Ko'pchilikda nimasi da. Lekin hammaning xayolida bu, hayotda bu. Ketishi nimas. Ya'ni hamma narsa tekis ketmaydi, chunki qoqiladi, mag'lubiyatdan yana ko'tarilib chiqiladi, yana bir problema bo'ladi, yana tushadi, yana o'zini o'g'laydi, ya'ni xatodan bir nima chiqarib, bir ya'ni o'ziga nima deydi? Xulosa chiqarib, keyin yana ketadi, yana ketib, yana ketib, oxiri natijaga erishadi. Keyin o'tib ketibdi qo'shimcha qilib, ko'pchilik orzu qiladi, orzusini ichida suzib yuradi. Lekin orzu qilaveradi, yotib orzu qilaveradi. Bu boyagi birinchi shar edi-da u. Shu to'g'ri. Bu birinchi shar. Boya aytganim, mana shu fikrlarning ichida suzib yuraveradi. Действиягача ketib kelmaydi. Shunday odamlar bu действияni nimaligini bilmaydi odamlar. To'g'ri. Ko'plar o'yladi, что biror kim bilan ikki ovoz telefonda gaplashib, biznes haqida yoki ish haqida gaplashib qo'yib, biroz telefon qilib, ish bormi deb so'rab qo'yish, это harakat deb o'ylaydi. Понимаешь? А это не так. Это harakatni bir turi. Harakatni bir o'shining formasi. Telefon qilib so'rab qo'yish yoki pochtasiga xat yozib qo'yish. Kutib o'tiradi. Mana shu именно kutish temasiga ham men bir отдельный katta dars qilmoqchiman. U kutish vashim nima narsa-da? Mana sen ham o'zi kutding. Turib, o'zing turib qilishingni birinchi fikring, o'zing kutding. Sezdingmi? Sanda kutish ham bor. Халақ береді көрін. Неуверенность, үйоліші, арқасызды еші күтіш бор. Вообще труба, дамба. Үнчімчегі сұру бұмейді өнерсен. Ладно, харакат натиже. Да? Да. Сіндей ма? Сіләнің түшінчелерінде то, что натиже бағыр хар дөйім плюс бұлыш керек, крутой бұлышларын керек. Сіндей ма? Любой нәрсе харакат қылепсам, охыр зұр түгеш керек. Нет? Harakat qilgan odam, qilishni boshlagan odam natija haqida kam o'ylaydi. Iloji boricha. Natija haqida o'ylasang, oyog'ing yerdan uziladi, sal osmonga uchib ketib qolasan. Hali sen ham ketib qolar xayol. Oo, там круто. Нет. Harakat qilgan odam har kungi kunini, har kungi soatini, vaqtini nima ish kerak bo'lsa, shuni bajarishi shart. Katta natijaga erishib qolgan odam. Buni shu katta yo'lni mayda-mayda kulliga bo'lib olasan, kelibsa soatlarga. Mana shu bir kunda necha soat vaqt ajratishing kerak bo'lgan bo'lsa, shuni ajratasan. Majbursan. Mana unday kartina bo'lmasligi uchun majbursan. Natija. Porku oxiridagi mana shu natija. Mana shu natija. Bu aytadi. Bu aytadi. Seni boshdan qilib kelgan harakating to'g'ri yoki noto'g'ri deb. Shunday? Только результат определять qiladi. Tushunyapsizlarmi? Yetib kelganingdan keyin tushunasan san qayta boshlanganing, qayta qaror qilganing, qanday harakat qilganing. Bette, mana yerda qaror qabul qilib, kishi qarab ketishingda kayf qilmaysan san. Tushunmaysan nima bo'layotganini. Real. Qachonki natijaga yetib kelasizlar, shunda уже miya shu yoshlikda videoni o'tkazasan-ku. Shunda miya mozga arqa o'tkazadi, takor 5 yil oldin takor o'tirib o'ylasan. Bola. Yaxshi ham shu yerda to'g'ri qaror qabul qilgan ekanman, shaqirab yurgan ekanman, shu harakatni boshlagan ekanman deysan-da o'zingga. Nima qilasan?
По факту, хозы, яшап турибсан, ишга борып келепсан. Метрода китап окуйсан, ютуб курасан, ятылап турасан, уйкусурап, чин юсен, юмасан, юмасен, китти яна ишка. Яка бака телефон кылынады, абидин кыласан, завтрак, ужин. Күн китепти, да? Кимдир узларга там максат койган, натыйжага эришишке, там еще что-то. А так, по факту, реально карасен, просто отдый хайот. Бир күн камера билан юрсен, даже снимать нечего в твоей жизни. To'g'rimi? И bu narsani natija ko'rsatadi 3-4 yildan keyin. Natija boyagi birinchi dumaloq bordi-ku, shu odamlarda natija bo'ladimi yo bo'lmaydimi? Birinchi dumaloqdagi. Birinchi dumaloqdagilarda? Да. Bo'ladi, faqat sekin. Bo'ladi deysan. Uzoqmi? Ну, o'shanda ham so'ldi. Qatti oldiga haqiqiy maqsad qo'yganda, haqiqat aytganimizda hammadan nima qiladi, baho beradi, maslahat oladi, u qiladi, shenga qiladi, u bu действия, harakat boshlangandan keyin bo'lishi mumkin. Ну, uzoq vaqt bo'ladi, ya'ni butoratligiga qaraganda maqsadiga uzoq ya'ni. Kechirishadi. Pochta bo'ladi uning. Bitta so'z bilan nima deyiladi bu? Bitta so'z bilan. Нет. Bitta so'z bilan nima deyiladi? Farasqi Rossiya kipitgan odam. Sen Rossiya ma'qulmi? Да. А? Nechi yildan Rossiyadasan? 3 yil. Birinchi kelganingda qancha oylik olarding? Hozir qancha oylik olyapsan? А в рублях скажи конкретно. Бринчики, а ну сакиз ми, игрова ми? Игрова сакиз ми. Хозы? Или. Икки баравар почти. Учи ильге. Отлично. Уже ищин енгел рому, киган енген испатан. Утрып шлеса. Офис та компьютер мне. Отлично. Ход добро орта базу бур баладан суресен. Кили бетте шинами киткеннан суресен. Айтад, эй, хасия дейді. Детский дальше гле куп дейді. Русле ямон, цау дейді. Там еще что-то, то есть там хкое, да? Чун не бразур хкое, ухкое, да, узы герой, а трофта хамма, хамма айбер. И хамма йомон, узы яхши. Чем сам? Результаты его там наши не булат. Результаты юг, инсон, да, аши не булат. Санда результат йоки бор, йоки юг. Ага результат им бумасы, Бордым шлёмадым. Да. О, шайтанат курган сіле? Шайтанат. Шайтанатты Асадбеги офисіне олды полма одамчы болады. Шум болан ролыны ойнаган. Бутқа дейшады мен. Біласам? Ислол дейм? Шу тоғачы телкачалан алып келіп, офисі тусит қылу тұрганды, Асадбеги шуне кіріп келады қайтынан дұр. Бәхке дейді, шуне борсы бұта қоқады так, тарсакадан. Шапалаудан зүтшілап өзіям. Құлаудың қоса келемін. Бүтір радио кіріп кетеді. Арқасынан Махмуд мүйе Джамшет кейін қызлан жұнат орадылы, арқасынан Махмуд Джамшет келіп сұрайды. А, оке, нөмі болды өтсі? Едім, дейді көр. Да. Мүге қыздан дәкші. Да, битта, битта сус. Конечно, конечно. Но еще еркек будеш керек, да? Еще март будеш керек. Буйни голыш? Ха, десе, идем. У комла нам соню немец футбол. И тузу пояды. Эй, дейді, сам пассажирна олдың, дейді, пульт кнопкасы шлемепті, дейді, короче, ман дейді, этот су ішіп, немаға отвлекаться қығанымда, сам маңы гол өрдің, бұл майтама. Бұл хамасын еғсен, дейма, бітті сөзге тейін болады, қайс сөзге. Едім. Олақы, тан, олақы, бұл маң маззақы, лай ақы зауқыланды. Поэтому, натиже санда бор, камгіна бұл сен. Озмы купим бор, натиджем бор, молодец. Что ты не решил, олди, худо берди сангу.
oshavat, gazini bos dalish. А natija bo'lmasa aytish kerak. Как есть. Birinchi ochirt o'zing-o'zing aytishing kerak. Moshon moqchisan. Moshon moqchisan. Ko'plar qanday qilar? Mo. Я хочу вот такое. Moshda qizni olish xohlayman. Xohlayman. Xohlayman, хочу. Xohlayman, хочу. Вот хочу. Я хочу так. Мясо, я хочу торт. Я хочу мандарин. Хочу сузда, яки хохлейман сузда, ману уляшим буйче, ману узым тасаурам душнеки, ничь ханне бр энергия юх. Бумбуш сузда. Вот хочу или там, тупру ворсей нам шинде, все. Ни о чем. Мау нарсанса бошко чешлетама. Ман хохлейман, допустим, да, опять же хохлейман. Ман боргым бор, допустим, ройерге дамогана. Ма улема, қандай қылып борсам, қанча тұрар екен, қанча вақт керек. Ким маңға ерінан бері олады, шынар сана амалға ошыршымға. То есть, узым-узым савол, узым-узым вопрос, всегда. Как мне это делать? Как мне быть? Кому обращаться? Кто этим занимается? Сколько это стоит? Чынем сам? На арханам льгайнен ким уже... поймешь, сколько времени надо, чтобы уж наш сам екарамче. Я всегда себе вопрос задаю. Савол. Узинь-узинь савол. Постоянно узинь-узинь савол берешь. И все. Оно просто. Бояги холод бурку, кроссворд таги холод. Ма отди нарса сурадам, узуме миямна, узуме мозгамна сурадам, отди информацияна. У мана 45 минут ичиде табирды. Узинь-узинь сураңа, шо омоқшысан қандай қылу осен болады. Уй қылмоқшысан қандай қылып, қанчаге, кем ярдамда, қанақа уй құрыш хақыда, узинь-узинь сураңа, исиннан чықар сауыл. Тур, үч ел, үч ярым елді, миен санға шын арсаға жауап тау берады. Миен любой арсаға жауап тау берады. Маған санға, сілеге, ікті кішкенеген таклифім бол, ікі ойынды бұттадан. Сан инстаграмы, бұйырды Асадалон инстаграм. Экранда шықты. Обуначылы инстаграмларыңға обуна болады. Ерталаптан тұрып, югірет көне, екі тренировка қылет көнені сторисге қойасы. Обуначылы кірі бақо береді. Хақаттан бошлады емей оғым. Сан ерталап олтыда, бейші арымды тұрып, ингіліс тілден бронарсы оқы, бұйырлет көнені, бронарсы іштет көнені сторисге қойасы. Пост қылып қойасы. Инстаграмда хар күн бітті пост үштен баға бұлыш керек. Турникет ортылепсен, анжымани қылепсен, үйгірі үйріпсен. Мана обуначылы, сілеге үлтімоз, маңшы инстаграмларға барланы обуна бұлілі. Бүгінгі дарстан кейін болы, ертадан бошлады мү, шықаракатты, екі юң мү? Вот кіріп күрамыз, күзатамыз. Реально, по факту, күрсатасы, қандай қылепсен ұнарсан. А дальше инде узларим қарар қабыл қылайлы. Унарсаны қыласың ба, жоқ? Келіштік? Пока все. Бүгінгі дәрісіміз өзінің нұқасына жетті. Қатты рахмет. Егер бұрын жерде түсінбеген жерлерің яки сауалдарың болса, комментарияда қалдырыңдар. Илтимос, жүде ем қаттық баға берішке харакат қылмайлар. Біз фақат бұл жолды бастадық. И мына шу нәрсені амалға ашырып, шу нәрсені түсініп ішке харакат қылаймыз. Мен ойлаймын, көпшілігі жоқты. Егер кімге жоқмаған болса, бастан көріңдер, мен ойлаймын, жоқады. Егер сізге жоқмаған болса, значит, сіз түсінбеген нәрсе жайында гәп кетіпті. Хаммаларыңызға хайыр, кейінгі дәрістерде көрісуші. Пока.